Le doblamos. Le daremos la vuelta al papel. Pero desde ¿Para qué esa dijo línea- corte, Angelito? ¿Qué? ¿Para qué dijo corte? Así. No, dele. Ahí van. Vamos doblando desde esta línea, desde aquí, doblando por aquí. Así. Le doblamos. Le damos la vuelta. Ahora, tomaremos donde está el pliegue y empujaremos para esto así. Doblamos así. Así nos tiene que quedar. Ahora, doblaremos por la mitad. Así. La doblamos. Y haremos esto hasta la línea que marcamos. Así. El 46 Y va a con la ser. otra igual. Así. Y ahora marcaremos una ala aquí. Marcaremos una ala aquí. Y otra ala aquí. Le damos la vuelta al papel. Y hacemos lo mismo para el otro lado. Coloco una ala aquí. Marco la primera ala. Y marco las. Así. Estamos por terminar. Ahora ven que así nos quedó. Lo que haremos es doblar por la mitad y hacer esto así. Así. Aunque nos quede duro, no puede quedar por duro. Dalo con maldad. Así. Unas partes que no quedaron, abrirlo y volverlas a marcar. Así. Y doblaremos esto así para en vez lo dejamos así. Y terminamos nuestro fantástico avión Star Wars de papel. Y suscribirse a más videos a doitech.com. Le presionen me gusta y ahí podrán suscribirse o suscribir y ponerse más videos.